Gooden Morjen, Team Dolla. Ekj heet junt aula hoatlich welkom to dise Morjenvesaumlunk. Un wie wellen kort wada wieda gonen met onse Boajprädicht. Daut es aul de 36. Poat. Waut, wie sent nu bie Matäus 7, Varsch 13 un 14. Daut es waut wie vondoag wellen derchnämen. Wan et Gott sien Well es. Un wie wellen ons dän Tekst mol äwaläsen un dan woa wie von doa wieda aunfangen. Got derch daut enje Puat nenn. Wiels daut Puat es wiet un de Wajch es breet, dee en daut Vedoawen fieet, un väle gonen dän Wajch. Un daut Puat es enj un de Wajch es schmaul, dee toom Läwen fieet, un daut sent mau weinich, dee daut finjen. Lot ons oppnämen. Leewa jerajchta Voda, wie komen ver die un wie danken die fa disen Morjen. Gaunz besonda dank wie die fa dien Wuat un fa dien Jeist, waut du ons jefst, daut wie kjennen dien Wuat uk beuadeelen, waut daut sajcht. Oba Herr, muchst du ons een jratret Poat von dien Jeist jäwen, daut wie emma deepa kjennen nenkjikjen, daut ons daut emma mucht wichtja woaren. Un daut wie daut nich soo jlikjjeltich nämen, aus wie daut maunchmol doonen. Herr, du auleen hast de Krauft, daut aules to werkjen en ons. Un daut es wuarom wie no die komen. Wie bäden nich een aundren Gott aun. Wie froagen nich ne Help von sest wua, oba bloos von die auleen, Herr. Daut du derch dän Heiljen Jeist ons mucht Krauft jäwen un onse Hoaten mucht opmoaken un daut wie muchten oppmoakjsom sennen, waut dien Wuat to sajen haft. Muchst du dit jäwen en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, hia soo, en dise twee Varsch, ekj hab nu twee Wäaj, woo ekj junt daut kaun utlajen. Wan ekj junt Menschen well lowen, wan ekj junt well opp dän huagen Troon saten, dan woa ekj daut soo utlajen, soo aus wan jie met june Aunstrenjunk woaren junt nu derch irjentwua eene Däa drinjen. Un dan met june ieejne Aunstrenjunk, woa jie veleicht soo opp een Wajch gonen, waut veleicht soo breet es aus een Foot, un jie woaren junt aunstrenjen un doonen un kwälen un doonen, gonen, wua jie nich wellen gonen, gonen, wua jun Hoat nich well bowen gonen. Oba somehow met june ieejne Aunstrenjunk kjenn jie daut. Jie motten daut un dan opp latst woat Gott junt daut eewje Läwen jäwen. Es daut de Wajch, woo jie daut wellen utjelajcht haben? Ooda wudd wie opp eemol doa bloos wellen en de Bibel nenkjikjen? Waut de Bibel sajcht. Waut dise Utlajunk es. Es daut, dit derch dise Puat gonen, dit derch opp dän schmaulen Wajch gonen, es daut, waut de Bibel sajcht, waut wie emstaund sent to doonen, ooda es daut soon Dinkj, waut Gott en ons werkjen deit? Waut sent dan nu de Wäaj? Soo, wie motten de Bibel nämen. Wie en ons Gloowesbekjantnis, wie haben daut soo kloa, daut de Bibel es de eensje Autoritäet, waut ons väasajen deit. Wie haben nich onsen ieejnen Gootdenkja, waut ons halpt väasajen, daut ons daut mol saul Senn moaken. Onsen ieejnen Gootdenkja, waut von onse Natua es metjeorwen, dän hop ekj, dän hab wie aula tus opp dän Noagel oppjehongen. Hia soo, wan wie nu no dit Wuat komen kjikjen, wan wie hia no dise Städ komen, Gott sien Wuat aunhorchen, dan hop ekj, dan komen wie met een opnet Hoat. Un dan komen wie met de Enstalunk, daut wie horchen nich no waut mie Senn moakt, oba wie horchen no waut Gott sien Wuat sajcht. Un ekj froag Gott, daut hee mie saul sajen, okay, waut sajchst du met dit? To daut mott wie dän Kontext von de Bibel nämen. Wan hee sajcht, got derch daut enje Puat. Nu, waut well wie doavon moaken? Wudd daut Senn moaken, daut wie wudden soo wiet trigjgonen un ons Wuat fa Wuat unjasieekjen, waut haben dee mol jemeent met dit Wuat, waut fa Wuat haben dee doa original jebrukt, om dit to schriewen? Un lot mie daut soo dit sajen, daut es waut wie ieescht opp Freistich ons Thema unjahoolen deeden. Väle Menschen vondoag dän Dach, dee weeten daut nich mol, daut de Schreften sent opp twee veschiedne Sproaken jeschräwen. Daut Oole Tastament, daut wort de Juden jejäft, daut Volkj Israel jejäft, un dee äare Sproak wia Hebräisch. Moses sien Jesaz un de Profeeten un aules, waut daut Oole Tastament es, daut finj wie, daut elste, daut Original es opp Hebräisch jeschräwen. Nu, bat Jesus kjemt, entschuldicht, bat Jesus kjemt, dan wia daut dee Tiet, wua de Reema, un see sent Griechisch, äare Sproak es Griechisch, wua dee soo to sajen, de soo bekaunde Welt to dee Tiet aule aunhauden, un de Hauptsproak to dee Tiet wia Griechisch. Un aules, waut wie em Nieen Tastament finjen, de Breew, waut doa sent jeschräwen worden, aules, daut finj wie soo wiet aus wie trigjgonen kjennen, daut finj wie en Griechisch. Okay. Moakt daut dan Senn, daut wie dan wudden trigjgonen no dee äare Sproak, soo wiet aus wie kjennen? Ekj well nich sajen, daut wie daut perfectly kjennen. Oba moakt daut Senn, daut wie dan trigjgonen un doonen ons soo wiet daut unjastonen, aus wie aulfens kjennen, aus Gott ons aulfens Mäajlichkjeit jeft, daut wie wudden daut von soo dicht bie Original unjastonen? Un waut meent dee to dee Tiet, wan dee dit Wuat brucken doonen? Ooda waut meent dee, wan dee dit Wuat brucken doonen? Moakt daut Senn, daut wie daut wudden doonen? 100% moakt daut Senn. Nu, ekj hab hia wesse Wieed, waut wie finjen, waut dee han jebrukt. To dit schriewen, to dit, well, daut gaunze Niee Tastament. Dee sent voll, daut sent dusende Wieed, waut doa jebrukt woaren. Waut fa eene Meenunk dee kunnen han. Een selwjet Wuat woat foaken opp veschiedne Städen jebrukt. Wan daut mank dise Wieed jebrukt woat, dan diet daut dit han. Un wan daut mank dise Wieed jebrukt woat, dan, nich daut daut een veschiednet Wuat wia, daut wia daut selwje Wuat, oba wie sajen, ekj well junt bloos mol een Biespel jäwen, soo aus wie daut vondoag dän Dach noch doonen. Wie han een Wuat, daut es lang. To waut bruck wie daut aules? Daut Wuat, daut bruck wie, woo lang, woo wiet auf daut es von hia bat jan Darp. Daut Wuat, daut bruck wie doatoo. Daut es soo lang aus von hia bat doa. Nu, daut selwje Wuat bruck wie uk, wan wie räden von eene Tiet bat de aundre. Waut von lange Tiet. Okay? Well, daut es waut wie mau en Denkj hoolen. Daut selwje woat en väle Sproaken jedonen. Nu, daut selwje Wuat kaun en veschiedne Städen jebrukt woaren, wie motten kjikjen, mank waut woat daut jebrukt. Un dan, dän Kontext von waut doa jerät woat, kaun ekj sajen, ah, dit es waut daut Wuat jebrukt woat. Nu, hia wua daut sajcht, got derch daut enje Puat. Un ekj well dit leewa opp Enjelsch uk läsen. Wiels wie kjennen nich opp onse plautdietsche Sproak soo sea vetruen. Ieeschtens, dee es nich soo sea jeeeft, toom dee rajcht schriewen, dee es nich soo sea jeeeft, besonda onse plautdietsche Bibeln sent nich soo sea jeistlich begoowde Menschen sent daut veleicht nich jewast, waut daut, I mean, dee hauden eene Gow jehaut toom äwasaten, oba wow, I mean, wie kjennen bloos nich werkjlich, daut es nich onse Hauptsproak, wua wie kjennen opp vetruen. Un daut es wuarom wie motten mea Äwasatungen finjen, dee jäajen äwahoolen. Un soo wiet trigjgonen aus wie aulfens kjennen, mott seenen, woone sent de noodste waut doa stemmen. Ekj wudd leewa de 13. Varsch opp Enjelsch wellen läsen, uk dee well de 14. uk fuaz. Oba wan ekj nu von de NASB läsen doo, NASB, doa sajcht et, es dit: "Enter through the narrow gate. For the gate is wide and the way is broad that leads to destruction, and there are many who enter through it. And for the gate is narrow, and the way is constricted that leads to life, and there are few who find it." Now, ekj wudd nich wellen junt eene Greek Lesson jäwen hia soo, daut es eene Bootschoft. Oba ekj jleew, ea wie en disen Tekst wieda gonen, wie motten ons waut Wieed beseenen. Wan daut Wuat enter, waut daut hia jebrukt woat, soo daut meent nengonen, daut stemt eefach. Daut woat jebrukt, toom, just goot nenn. Ooda, wie sent aul nenjegonen, daut kaun de beid sennen. Aus ekj saj, du saust, ooda du best aul, ooda daut es uk eene Enlodunk. Komm. Ooda daut es eene Instruktion, toom väasajen, go. Un soo, daut es to waut, daut es wua daut Wuat, äwa waut fa eene Wäaj daut Wuat woat jebrukt woaren. Now, daut Wuat through, derch, daut es eene Aunwiesunk han. Ekj saj daut Wuat go, un dan mott ekj uk sajen, wua han. Un daut Wuat, daut kaun jebrukt woaren, daut es eene Uasoak, un daut es eene Uasoak, ooda daut es eene Aunwiesunk han, wua dee, dit es eene sea schwoare Äwasatunk, soo aus daut hia sajcht, through, because, or the sake, de Uasoak, or the reason, un soo, dee sajcht enter, ooda nu go, oba dan fangt dee aul han to wiesen, wua han. Un dan, haft hee daut näakjste, daut Wuat narrow, de enje Puat. De King James, dee brukt doa bloos een Wuat doatoo. Dee haft nich noch een Spälrum. Dee brukt daut Wuat straight. Jlikj. De NASB, äwa aul äare Äwasatunk, un dee wudd nich räden von narrow ooda small. Daut es schmaul, ooda daut es kjlien, ooda schmaul, ooda beengt. Un soo waut wie seenen von dit, daut wua daut sajcht, daut es eene jlikje, wua de King James, dee rät von, daut es de jlikje. Oba dan, wan wie dan een kjlien bät wieda gonen, wua daut griechische Wuat 2467 uk doatoo jebrukt woat, daut es, daut deit doa noch aun, daut steit faust, daut es doa hanjesat, daut steit. Appointed. Waut meent daut, appointed? Daut es de aunjestalt. Daut haft wäa aunjeordnet, nä? Un daut haft met continue to doonen, daut haft, daut blift doa, daut hieet nich opp. Daut haft met covenant to doonen, daut haft met eene Vespräakjunk to doonen. Un established, soo, doa woat je-established, doa woat waut oppjerecht. Ooda hold up. Un soo, dit Wuat narrow, daut woat doavon jebrukt, daut woat doatoo jebrukt, daut es kloa aunjeteekjent. Daut es jlikj. Un daut jeft sikj nich. Wan wie dit aula toop nämen, daut es nich eene Froag, aus sikj daut jeft ooda irjentwaut. Un dan von waut? Nu hab wie dree Wieed jeseenen. Enter through the narrow. Okay? The narrow what? Gate. De Gate, von waut woat daut jenomen? Dee han de King James, dee brukt bloos een Wuat, Gate. Daut es de Däa. Un de NASB brukt uk bloos eene Däa. Oba waut es eene Däa? Waut meent dee met eene Däa to dee Tiet? Okay, nu woa wie ons de Äwasatungen, ooda de Hanwiesen han, waut dee met ons dit doonen. Waut dee met ons dit Wuat brucken. Eene Gate. To waut deent eene Gate? Waut kjemt ons em Senn? Waut es eene Däa? Soo aus wie vondoag dän Dach aules kjennen, soo aus wie vondoag aules kjennen, eene Däa es soont, waut ekj mie bloos halp to dän Wint buten hoolen. Un daut es een Schutz, om de wille Tieren buten hoolen, ooda daut es, like, ekj go nenn un rut derch de Däa. Un doa woat von sennen, brucken dee dit Wuat Gate hia en de Schreft, dan aus dit jeschräwen woat. Wie woaren ons mol kjlien bät trigjdenkjen en dee äare Tiet nenn. To dee Tiet, väle Hiesa wudden nich eene Däa han. Soo, wie woaren ons daut ut dän Kopp rut, daut es nich eene Däa, wua wie em Hus nenn gonen, like, wua wie han un trigj derchgonen. To dee Tiet, eene Däa wia een Schutz fa Fiend. Daut wieren groote Däaren, waut doa oppjehenjt wieren, waut doa wudden oppgonen. Un wie wudden sajen, oh, daut weet ekj aul, saj, yes, oba wacht ieescht mol een bät. Wie woaren een kjlien bät deepa gonen. De Däaren worden jebrukt, nich toom wäm, jo, toom wäm nenloten, oba dee worden noch dolla jebrukt, toom wäm buten hoolen. Toom wäm nenloten durf eene Däa sennen ooda nich, dee kunnen nenn un rut. Daut spält nich soone groote Roll aus wie, no, de Däa wia wichtich, toom daut de Fiend nich nenn kunn. Okay? Un soo, daut es een Engank. De Däa, dee es een Engank. Soo aus daut Wuat, waut hia jebrukt woat, daut sajcht soo dit: an entrance gate to a city or fortress. Weet jie, waut een fortress es? Daut es een castle, daut es eene Burch, wua Menschen sikj em Schutz brinjen fa Fiend, wua dee groote, stoakje Mieren hauden. Wua dee bloos dee, waut doa bennen jehieren, de citizens von de Staut, dee jehieren doa nenn, that's it. Okay? Oba de Fiend, dee musten buten bliewen. Wanea kunn doa sest wäa nenn? Wanea kunn doa een Utlenda nenn? Wan dee ieescht von bennen de Frieheit jäwen. Entwäda, De Fient es soo stoakj, daut hee kaun de Däa dol kjielen. Ooda du kaust doa nich nenn. De eensje Wajch, woo, wan du schwak best, wan du nich stoakj jenuach best, om die doa nenn bräakjen, de eensje Wajch, woo du doa nenn kaust, es, daut dee die von bennen nenn loten. Jeff ons daut een kjlien bät een aundret Bilt von dit Wuat Däa hia. See, dit es wuarom daut soo wichtich es, daut wie trigjgonen un kjikjen, woo haben dee to dee Tiet jerät? Un waut fa eene Tiet haben dee jeläft? Waut es de Omgank jewast? Wiels Omgank wia väl trigj. Omgank wia daut een Kjennichrikj sikj daut aundre aunjriepen deed un see wudden, soo aus wie vondoag dän Dach, kjanen wie nich, daut hia soo wua Städa sent, huach, meist 100 Meeta huach vemieet, däm de Fient buten hoolen, see kjennen doa aul nenn flieen, daut moakt nich soon grooten Senn. Oba de Sach es daut wie läwen en eene Tiet, wua soo väl Fräd es. Wie sajen, oh, de gaunze Welt es unja Kjrich, well, oba horch, kjikj mol, woo hia krakjt jrods en onse Omjäajent, wanea hab wie Kjrich beläft? Jo, du hast Kjrich em Launt, eene Baun fäat jäajen de aundre, oba kjikj mol, woo sea Gott ons beschutzt haft. Daut es wuarom ons daut soo schwoa dietlich es, waut dit meent. Wie motten ons en jane äa Senn loten, dee waut dit jeschräwen haft. Soo, hia soo. Nu, waut dee aunwiesen deit met dit Wuat, derch de jlikje Däa gonen. Derch de jlikje Däa. Un daut Wuat Däa, waut doa jebrukt woat to dee Tiet, daut es krakjt een Hanwies han opp, hia es eene Kontroll. Hia es eene Kontroll. Hia es wäa erlaubt ooda nich erlaubt. Okay? Un dan es doa, wan wie dan äwagonen, noch een kjlien bät wieda, no de wiede Däa, waut dan daut aundre Wuat, waut hia jebrukt woat, wan hee sajcht, "For the gate is wide." De gate, daut Wuat gate, waut doa jebrukt woat, daut es daut selwje aus de schmaule gate. Oba hia soo es, "For the gate is wide and the way is broad that leads to destruction." Nu, woa wie dee aundre Sied uk beseenen. Un doa woat daut Wuat wide jebrukt. De King James brukt bloos daut Wuat wiet, breet, ooda groot. De NASB, dee brukt streets, daut es väle Gaussen. Dee brukt uk breet. Un dee von Plazo siene Schriewen finj wie daut, daut es utjespreet. Like, daut es wiet un breet. Un soo, dee rät hia von dise Däa, waut doa groot es, waut doa breet es. Nu, habt een kjlien bät Jeduld. Ekj well daut aula proowen uttolajen, bloos daut ons daut saul, daut wie daut sellen, daut wie een Vestentnis haben to dit. Ekj well hia nich een Greek lesson jäwen, ooda daut steit, oba wie motten dit eemol weeten. Un dee rät hia, daut es utjespreet. Nu, waut deit de Welt? Waut deit de Welt? Wan wie sajen, dee wellen aunjeseenen sennen, dee wellen de Mieeheit opp äare Sied haben. Waut sell wie aus de kautoolische Kjoakj aunfangen? Waut deeden see? Wieren see sea strikt, hauden see eene sea strikte Räajel, dit es waut erlaubt es un dit es aules. That's it. Hauden see eene jlikje Räajel. Ooda wia äare Räajel wiet utjespreet, daut een Deel Rum haud. Wiels dee haud, dee wieren wiet un breet. Un daut es wuarom aul dise Aufjettarie doa es nenjekomen. Dee hauden Toleranz, dee neemen aules aun, bloos daut äare Grupp jrata woat. Un daut es waut daut hia nu aunwiesen deit. De Wajch es breet. De Däa, aulsoo de Däa es wiet. Doa kaun aules nenn. Un krakjt soo de Wajch. The way is broad. Un de aule beid Äwasatunk, King James, de King James un de NASB, dee haben beid, daut es broad. Daut es wiet utjespreet. Daut es spacious. Daut haft väl Rum. Un dan wan daut rät von een Wajch, daut es eene Städ, wua du bowen jeist. Daut es een Lifestyle. Daut es, like, dit es de Wajch, wua du läwen deist, dit es de Wajch, wua du jeist. Soo daut selwje Wuat woat to veschiedne Städen jebrukt. Un dan daut Wuat leading. daut leit, wua han. Saj, du hast nu jrods explained, waut doa groot es, waut, du hast daut jrods explained, du hast dise Däa un dän Wajch, oba wua leit dee han, nich? Daut Wuat, wua daut sajcht leading, daut meent, wua du waut bowen, daut du brinjst wua waut han, ooda du leitst waut wajch. Un dan explainst du, wua daut han jeit. Un daut Wuat, waut doa jebrukt woat, daut es destruction, daut es een Vedoawen. Nu, dan sajcht et doa oba uk, doa sent väle doa bowen. Okay. Hia mott wie väasechtich sennen. Doa sajcht, doa sent väle doa bowen. Dan kjenn wie soo leicht sajen, dee sent doch nich gaunz aula bowen. Un dan sent hia veleicht 144.000, waut sikj opp de Brost kloppen un sajen, ah, see, jo, ekj sie eent von dee gaunz weinich. No, no, wacht ieescht mol een bät. Daut Wuat many, woo woat daut jebrukt? Hia soo. De King James, dee brukt doa abundant. Jo, nu mau horch mol, waut dee noch doatoo brucken. Altogether. De King James, de Äwasatungen von doa, wua dee daut opp Jriechisch han äwasat, dee han daut noch daut Wuat doatoo jebrukt, aula toop. Okay, nu woat ons Tekst, ons Kontext von ut de Bibel aunfangen Senn to moaken. Daut es nich, daut doa de mieeschte opp dän breeden Wajch sent un es een kjlienet Gruppje, waut doa soo väl kjlieekja jewast sent, waut doa soo väl kjlieekja jewast sent aus dise mieeschte, dee han sikj noch daut baste jewält. Nu, hia von opp dän breeden Wajch rät daut von, un daut Wuat, de Wieed, waut doa jebrukt woaren fa many, daut kaun jebrukt woaren abundant, daut es äwamoot nich väl. Ooda altogether, woont von dee wudden nu en dän Kontext von daut Niee Tastament stemmen. Ooda common, daut es normal. Daut es gaunz normal. Fa een fleeschelja Mensch en Sind to läwen, es daut common? Exactly. Un soo, un soo waut wie hia seenen es, de NASB, dee haft veleicht nich gaunz dee Äwasatunk jebrukt, oba dee räden uk von many, much, great, large, more, many things. Oba wan wie kjikjen doonen, waut de oole Äwasatungen sajen, de elste Äwasatunk, wan dee rät von abundant ooda uk altogether, dan stemt Reema 3. Dee han aula dän Wajch veloaren. Ooda Jesaja 53, see wieren aula aum Irrwajch. Dan fangt et aun, fangt toop to paussen. Un dan hia soo, trigj no de kjliene Däa. Daut sajcht bloos straight, daut es kloa aunjeteekjent. Daut es nich soo aus Jan Kameel, waut sikj met Haundkjneeen, dee mott ieescht aules aufloden, dan mott dee opp Kjnees doa derchkrupen. Nu, Jesus haud aul jesajcht, daut es een Nodeluag, wua de Kameel saul derchgonen. Un läwendich un foadich opp jan Enj trigj rutkomen. Like, that's impossible. Soo, kjikj hia, un woo väle Menschen vondoag dän Dach, om daut daut bäta bie dän Mensch sien Gootdenkjen biepaust, han dee de Schreft opp Städen soo jrintlich soo vedreit. Un jleew mie daut, de Äwasata, waut von eene Sproak han, de Bibel von eene Sproak no de aundre äwasat, daut wieren fälahauftje Menschen. Wie kjennen dee soo wiet vetruen, aus see to vetruen wieren. Daut es wuarom wie emma wada motten soo wiet trigjgonen, aus wie aunfangen kjennen. Un seenen, waut wudden dee dan doa han rutjekjräajen? Daut Wuat compressed, ooda daut Wuat, waut doa jebrukt woat, daut es enj, de Däa, dee es enj, ooda de Wajch, dee es schmaul. Daut haft to doonen met, doa es kjeen Spälrum. Daut es jlikj aunjeteekjent. Doa es nich noch, daut wie kjennen doa Dinja endren. Daut es faust. De Däa es faust jesat. Like, dee woat nich een Zoll no dise Kaunt moven, dee woat nich een Zoll no dise Kaunt, no de aundre Kaunt moven. Daut es doa han jesat. That's fixed. Okay? Un de Wajch, wua wie bowen gonen, daut es nich leicht. Wuarom es de Wajch nich leicht? Wiels dee haft nich Spälrum, daut wie ons dän kjennen soo trajchtpaussen, aus wie dän jlikjen. De Wajch, opp dän waut wie gonen, wan wie derch dise jlikje Däa sent nenjegonen, de Wajch, dee erlaubt nich flexibel to sennen. Dee deit nich, soo aus daut eenjemol woat opp Bilda aufjemolt, hia es eene II, nich? De eene Wajch jeit doa han, woo wellst du dee, nich? Un de Wajch, dee jeit doa soo kraslich, doa somewhere no een Licht. No, wan wie, daut Bilt, daut es oajch jemolt. Daut es jlikj. Schmock un kloa aunjeteekjent. There's no room. There's no room for error. De Wajch, dee es krakjt beschräwen. Wua dee han jeit, waut doa passieet opp dän Wajch. Un wiels wie aus fälahauftje Menschen, waut derch Jnod jerat sent, opp disen Wajch gonen, es ons daut schwoa. Wuarom es ons daut schwoa, doa bowen gonen? Wiels wie noch emma en disen fleeschlichen Kjarpa läwen. Un wie haben eenen stendjen Kaumf jäajen daut Beese to fighten, daut Beese, waut noch en ons es. Wiels jleew mie, daut dän Dach, waut Gott ons raden deit, un hee ons noch nich no Hus jenomen haft, dan hab wie met Fleesch un Bloot to kjamfen. Un soo, dit toopjeprast, daut es Wajch, dit Wuat, waut doa woat jebrukt, daut es wan daut toopjeprast es, daut es dit, du hast kjeen Rum, du best restricted. Why? Because dien Fleesch un Bloot well, daut es de breeda Wajch. Du schaufst daut, es daut. You are okay. Du kaust hia han, trigj un dol, met daut du die dän Dach goot feelst. Näakjsten Dach aundasch, un dan, daut es aundre Dinja, waut du die dan goot feelst. No, dis Wajch, dee es jlikj, dee es krakjt aunjeteekjent, dee moved sikj nich. Un du, wua du bowen jeist, du best doa restricted. Du best toopjeprast. Daut es wuarom dise enj es. Du kaust die nich selfst utwälen, woo du woascht opp dän Wajch gonen, wiels daut es aul bestemt fa die, woo du woascht bowen gonen. Un wan du nich woascht wellen, du hast fuaz nich Jrenz, du hast fuaz een Foara, waut die leef haft, dee deit die strofen un sichtijen. Daut es beengt. Un dan sent dise Wieed, waut wie jleewen, waut wie nich soo, waut wie aul goot vestonen kjennen, dee fieren no daut eewje Läwen. Daut es daut Läwen. Un wan daut sajcht, wan hee sajcht, weinich sent doa, waut doa bowen gonen. Daut Wuat few, ooda de King James, dee brukt daut Wuat, daut es meist. Ooda brief. Daut es mäajlich veleicht, daut doa han wada mol eena een kjlien Stootje een bät soo jeit, aus wan hee opp een schmaulen Wajch jeit. Oba daut sent dise Stootjes. Okay? Waut felt ons dan bie? Waut wia Jesus siene Lia von daut Jlikjnis von daut Sot seien? Doa felt waut opp dän Wajch, like, un soo daut kjeen nich mol aun. Dan haud de Väajel daut oppjefräten, but doa wieren twee aundre. Daut foll unja de Spekjasch un daut foll opp steenajet Launt. Jo, dee waussen, un jo, daut kjeen aun un daut jinkj bosich opp, veleicht noch bosich aus dee waut opp goodet Launt jeseit wia. Un soo daut Wuat, waut hia jebrukt woat, few, daut woat uk noch jebrukt aus brief. Daut meent bloos een kjlien Stootje. Ooda een kjlien bät. Du jeist nich vefoll opp dän Wajch. Du hast kjliene Enjakjes, waut du die veleicht opp dän Wajch noppschlikjen deist. Oba du best doa nich stable doa bowen, like, du jeist doa wajch. Daut meent nich, doa sent mau weinich, waut doa werkjlich bowen gonen. Daut es nich, wua daut Wuat no han dieden deit. Daut Wuat, wua no han dieden deit, daut es, doa sent han wada mol eena, dee haft veleicht met een haulwen Foot doa bowen jegonen, een kjlien Enjstje, un dan es dee aul wada doa wajch rauf. Daut es, wua daut dolla no han dieden deit, aus daut doa mau weinich werkjlich doa bowen gonen. Wiels daut Jäajendeel von dit weinich, daut meent fa eene lange Tiet. Daut es daut Jäajendeel. Soo, waut meent daut dan? Daut meent dan bloos fa eene korte Tiet. Little. Ooda a season. Waut meent a season? Daut es bloos eene Tiet lang. Short. Ooda small. Un de NASB, dee brukt daut Wuat, ooda dee brukt deeselwje Äwasatunk, dee wuat es few, little, little while, few things, short, small, brief. Soo, waut Jesus siene Wieed, daut Wuat, waut hee doa brucken deed, waut hee sajcht, weinich sent doa, waut doa bowen gonen, haft nuscht to doonen met daut daut weinich sent, waut doa werkjlich bowen gonen. No, daut sajcht hee, dee gonen doa een kjlien Stootje bowen, dan sent see doa wada wajch rauf. Okay. Nu noch daut latste. Finding. Doa sent weinich, wäa dän finjen. De King James, dee wudd doa find, get, obtain, perceive, or see. Un de NASB, dee sajcht found, find, finds, finding, get, obtain, approved, or to proved. Un soo, wan wie hia kjikjen doonen, ieeschtens, daut sent weinich, ooda en daut Wuat, waut wie nu jeseenen haben, waut dee doa to brucken doonen, daut sent actually, daut sent mau sea oft, waut dee doa bowen gonen. Un waut daut äwahaupt hankjrieen. Entschuldicht, daut ekj hia Tiet jenomen, om dise Wieed ieescht mol aula een kjlien bät auntochecken, von wua dee jenomen woaren. Wuarom es daut soo wichtich? Daut es soo wichtich, wiels wie wellen kjikjen, daut dit es nuscht, daut een Mensch nich daut jesajcht haft. Daut es nuscht, daut een Mensch daut emstaund jewast es, ooda daut hee daut hanjekjräajen haft. Ons wiest dise gaunze Lia, weet jie waut, jie sent aula opp een veloarnen Wajch. Un wan wie daut nich dän Wajch nämen met dän Kontext von de Bibel, dan, wan wie daut nich en dän Kontext von de Bibel nämen, dan woa wie hia eene Lia von rutnämen kjennen, daut wie de Menschen opp de Schulla kloppen un jleewen, jo, wan du die bloos woascht nich aunstrenjen, wan du bloos mol woascht selfst wellen, dan kaust du daut. Nä, du kaust nich. Ekj mott die daut uk goot sajen. Daut du woascht derch de enje Puat gonen, daut du woascht derch dise jlikje Puat gonen un opp dän schmaulen Wajch gonen, es nich aundasch aus Gott siene Jnod. Okay? Doa es bloos een Wajch, wuaderch wie daut kjennen. Nu lot mie dän Tekst bloos noch eemol läsen. Got derch de enje Puat nenn, wiels daut Puat es wiet un de Wajch es breet, dee en daut Vedoawen fieet, un väle gonen dän Wajch. Un daut Puat es enj un de Wajch es schmaul, dee toom Läwen fieet, un daut sent mau weinich, dee daut finjen. Nu, wäa es de Puat? Ooda wäa es dise Däa? Johanes 14,5. Doa sajcht Thomas es dit. Thomas säd to am: Herr, wie weeten nich, wua du hanjeist, un woo kjenn wie dän Wajch weeten? Nu horcht mol, waut Jesus siene Auntwuat es. Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. Dise Varsch woat foaken soo jebrukt, oba kjikj mol, woo dee ut dän Kontext dan jenomen woat. Ekj sie de Wajch, sajcht Jesus. Un de Woarheit un daut Läwen. Hee sajcht oba uk: Ekj sie de Däa. Jesus sajcht uk: Ekj sie de Däa. En Johanes 10, Varsch 7, doa sajcht et dit: Dan säd Jesus noch eemol to am: Ekj saj junt gaunz opp iernst, ekj sie de Däa no de Schop. Ekj sie de Däa. Aul dee, dee ver mie jekomen sent, sent Stäla un Reiba, oba de Schop horchten nich no an. Von wäm jleew jie rät hee hia? Dee, waut ver am jekomen sent. Bloos de schlajchte Menschen, waut ver am jekomen sent, daut sent Stäla un Reiba? Ooda wudd wie opp eemol kjennen sajen, meent hee opp eemol dee, waut ver am jekomen sent, even de Profeeten, waut ver am jekomen sent, dee wudden noch mau bloos Stäla un Reiba jewast sennen, vejlikjt to am. Beurdeelt daut selfst fa junt. Ekj sie de Däa. Wäa derch mie nenjeit, woat seelich woaren un woat rut un nenn gonen un Weid finjen. Oba een Stäla kjemt bloos om to stälen, om to schlachten un en de Grunt to brinjen. Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut vollop haben. Daut es waut ekj jedonen hab, waut ekj jekomen sie. Wan wie hia nu kjikjen doonen, dän Wajch waut Menschen vondoag dän Dach proowen jerat to woaren. Wudd wie daut toostonen, daut daut stemt, daut doa wesse Menschen sikj soo doonen, see gonen opp eenen schmaulen Wajch, oba sent never to de Däa nenjegonen? See doonen sikj soo, see gonen opp eenen schmaulen Wajch. Opp waut fa eenen schmaulen Wajch gonen see? Es daut nich een schmaula Wajch, dän see sikj selfst jemoakt haben? Es daut nich een schmaula Wajch, wua see sikj selfst met äare Menschen Jeboten un äare Räajlen, un wan jie daut woaren nokomen? Yes, daut es waut väle haben. Un daut seenen wie en Kolossa 2, wua Paulus doavon räden deed, daut dise selfst utjedochte Fromm sent. Daut selfst oppjelajde Fromm sent un dise menschelje Weisheit, daut likjt sikj ne Weisheit. Oba kjikj mol, daut deit nuscht aun diene fleeschelje Natua. Diene fleeschelje Natua es noch soo bees aus dit woaren kaun. Die mott waut Jratret passieren, aus Menschenräajlen nokomen. Doa es bloos een Wajch, un daut es wuarom de Däa jlikj nant. Daut es jlikj soon kjlienet Loch, wua du motst seenen, irjentwoo die derch to drinjen. Un du kaust doa schier nich derch. I mean, dan jaumat mie daut fa de Dikje. I mean, daut es lachrich. Du kaust doa nich derch met diene Krauft. Ieeschtens, du motst eene Enlodunk haben. Du motst eene Enlodunk haben von bennen. Du motst jeroopt woaren von bennen. Hab jie daut noch en Denkj jehoolen? Wan Jesus sajcht: "Kjeena kjemt no mie, buta de Voda trakjt dän." Von wua woat dee jeroopt? Von bennen ooda von buten? Wäa sent de Wajchta bie de Däaren? Wäm loten de Wajchta nenn? Dee, waut de Voda jeroopt haft. Soo, du kjemst doa nich nenn met dien eejnen Well. Du kjemst doa nich nenn met dien eejnen Well. Du kjemst doa bloos nenn derch dän Voda sien Well. Daut dee dit jewult haft, doawäajen kjemst du doa nenn. Oba du kjemst uk bloos doa soo nenn, opp dän schmaulen Wajch nopp, derch de Däa, dee waut Gott jesat haft. Un wan wie hia nu trigj gonen kjikjen, dit waut hia, daut Wuat waut hia jebrukt woat, de jlikje Däa, dee steit faust, soo aus dee äwasat, soo aus wan wie kjikjen, waut dee wudden jemeent haben met dit Wuat, dee es faust jesat, dee bewäacht sikj nich, dee es nich een Dach schmaula aus dän näakjsten Dach, ooda een Dach breeda aus dän näakjsten, daut es krakjt daut selwje fa emma. Un daut es krakjt de selwje Däa un krakjt de selwje Uasoak, daut du doa woascht nenn kjennen. Dee changed never. Un en Aposteljeschicht 4, Varsch 12, doa seenen wie daut aun Petrus un Johanes, wan see dise Auntwuat jäwen. Wan see dise Auntwuat jäwen. Un doa es en sest kjeene Radunk, wäajens ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Like, okay, kjenn wie goanich jerat woaren, wan ekj mie soo aunjestrunjen hab, goode Woakjen to doonen? Aus, like, wudd ekj daut nich dän Wajch uk kjennen? No. De Bibel sajcht, doa es sest kjeen. Dee bewäacht sikj nich. Dee steit doa faust. Dit haft Gott jesat von Eewichkjeit häa. Dit es daut, wua jie kjennen jerat woaren un daut woat dee nich moven. Bloos derch Jesus Christus. Lot mie dän Varsch noch eemol läsen. Doa es uk en sest kjeene Radunk. Doa es derch sest kjeen Mensch. Wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft. Okay, du hast kjeen Eltesta, du hast kjeen Liera met dän toop, wan du hast met dän jerät, daut du dan nich jrod de Jeläajenheit hast. No, daut es deselwje emma. Du hast sest kjeen Nomen, du hast sest kjeene Däa. Daut es deselwje Däa, waut Gott jesat haft, un sest kjeene aundre. Derch dee wie kjennen seelich woaren. Dee es jesat. Dee woa jie nich changen. Un wan jie ne aundre Däa saten, dan sie jie derch ne faulsche Däa jegonen. Waut sajcht daut dan, waut sajcht de Schreft äwent dan von dee, Wan wie wudden onsen Tekst vondoag soo nämen, soo aus wan doa doch aul wesse opp dän schmaulen Wajch sent. Doa sent mau weinich. Wan wie ons daut wudden toospräakjen, dit Wuat weinich, waut wie doa finjen deeden, daut wia soo aus, dee kjeemen aula kort. Like, daut rieekjt nich aun. Ooda daut wia bloos stootwies. Oba kjeena vefoll. Daut es waut Jesus doa dan jesajcht haft. There's no one. Un dan stemt et uk met de aundre Schriewen aula. Ooda, wie seenen daut en Jesaja 53. Wie seenen daut en dän, daut wie nich wesse opp Irrwajch wieren. Nich wesse von ons must de Krankheit aufjenomen woaren. Horch mol, waut hee sajcht. Jesaja 53, Varsch 4. Doch de Krankheit, dee hee druach, wia onse. Daut Lieden, waut ons trof, druach hee. Oba wie dochten, Gott muak am lieden un bestroft am. Doch wia hee wäajen onse Sinden veletzt, hee bruak unja ons Vegonen dol, opp am lach de Strof, dee ons heel muak, derch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Nu horch mol, waut hee von ons sajcht. Wie wieren aula. Sajcht daut meist aula? Wie wieren een Schoof? Daut sajcht hia, wie wieren aula opp dän Irrwajch, soo aus Schop, dee jieda äaren eejnen Wajch gonen. Wie wieren aula. Nu trigj kjikjen no ons Tekst. Wudd daut dan stemmen, daut doa aul wesse opp dän schmaulen Wajch sent, ver däm daut Gott ons raden deed? Daut jeit nich mol. Oba de Herr läd aul ons Onjerajchtsennen opp am nopp. Psalm 14. Wan doa wesse aul opp dän schmaulen Wajch wieren, wan doa aul wesse doa wieren, werkjlich bowen wieren, nich? Doa wieren veleicht wesse, dee wieren veleicht noda doa bowen, dee jinjen doa een Stootje bowen, oba soo froo aus doa de Sonn oppjeit, soo froo aus doa aunfangt met Hoat to schienen, soo froo aus de Vesieekjungen komen, dan gonen see doa wada schwind trigj rauf. Aul daut Sot, waut unja de Distlen ooda opp daut Steen jeseit woat. Psalm 14. Waut sajcht de Herr? Wan wie jleewen, hia sent noch wesse, waut no Gott sieekjen, ooda doa sent noch wesse, dee sent opp dän schmaulen Wajch. Waut sajcht Gott? Soo, wie jleewen veleicht, doa sent noch wesse goode Menschen. Oba wan wie mol derch Gott siene Uagen wudden kjikjen, waut wudd wie dan seenen? Psalm 14, Varsch 2 sajcht: De Herr kjikjt vom Himmel rauf no de Menschenkjinja, om to seenen, auf doa irjentwäa kluak es un no Gott frajcht. Doa mott noch weinichstens waut sennen. Wan Jesus sajcht, doa sent je aul waut opp dän schmaulen Wajch bowen, nich? Nä. Oba see sent aula wajchjegonen. See sent aula toop vekomen. Doa es kjeena, dee Goodet deit, uk nich eena. Soo, kaun daut dan sennen, daut dit Wuat weinich meent, waut dee dan jemeent haben? Yes. Doa sent weinich. Waut meent dee doamet? Dee komen nich, rieekjen nich aun. Dee komen doa aun to kort. Soo aus see sullen gonen kjennen, daut rieekjt nich aun. See deeden goanich werkjlich. Un dit es krakjt, waut wie seenen wellen en Reema. I mean, dit es krakjt, wuarom wie daut emma wada proowen kjennen, daut de Lia von total depravity 100 Prozent biblisch es. De gaunz, de Lia, waut daut dollste offending deit, wua de Menschen sikj daut dollste äwa oajren doonen, daut es de Lia von total depravity. Wiels de Mensch, de natieelja Mensch, well daut emma nich toostonen, daut hee soo schlajcht es, aus de Bibel sajcht, waut hee es. De natieelja Mensch haft emma dit Velangen, sikj doa han to stalen, soo aus wan hee bäta es, aus hee werkjlich es. Mau bloos dee, wua Gott es aun de Oabeit jewast, wäm Gott haft de Uagen opjemoakt, dee seenen daut opp eemol, waut de Bibel sajcht von mie, daut stemt. Dit stemt eefach werkjlich. Ekj kaun daut nich lenja vestäakjen, dit es bloos, daut rät bloos von mie. Un dit es wuarom ekj eenjemol soo schaftich jekjikjt hab, wan doa wäa es, wäa en de Kjoakj jewast es, daut es opp eene Bootschoft jewast, opp eene Evangelisation. Un dise Persoon, dee kjemt doa rut un dee feelt sikj soo schuldich, dee feelt sikj soo jetroffen, dee froacht sikj eenjemol soo, like, woo wist dee soo krakjt aun mie om? Dit waut dee sajcht von mie, daut stemt mol soo krakjt. Waut jleew jie es met dee Persoon passieet? Doa sent je doch een Deel aundre, dee hieren deeselwje Bootschoft un dee komen doa rut un kloppen sikj opp de Brost un dee sajen: "Ekj sie nich soo schlajcht aus dee." Wäa jleew jie, jeit rajcht no Hus dän Dach? Dee waut doa sajcht, dee waut dit feelt, dit waut daut sajcht von mie. Dit waut de Schreft sajcht, dit stemt mol soo krakjt met mien Läwen. Dit es bloos, like, dit es wäa ekj sie. Dee läst Reema 3 Varsch 9 bat 20. Un dee stemt, dee sajcht bloos, dit, like, wow. Woo wist dee soo krakjt aun mie om? Well, weet jie waut? Gott weet om junt om. Daut es wuarom dee daut haft loten oppschriewen. Un soo, wan dee sajcht, waut sell wie dan nu sajen? Reema 3 Varsch 9. Sent wie Juden bäta auf? De Juden, daut wort to Gott sien Volkj jetalt, un de Nich-Juden, daut wort to de Weltmenschen jetalt. Un soo de Juden talen sikj aus bätre Menschen. Like, daut wudden je dan uk, daut Gott sien Volkj wia, dee wudden je dan uk nich soo sindich sennen aus de Weltmenschen doa buten, nich? Nä, opp kjeenen Wajch. Wiels wie haben daut aul kloa bewäsen, daut beid Juden un Jrieechen Sinda sent. Daut hab wie aul kloa bewäsen. Wie Juden haben daut noch ea bewäsen aus dee Jrieechen. Soo aus jeschräwen steit: "Doa es kjeena, dee jerajcht es, uk nich eena. Doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft ooda no am sieekjen deit. See haben aula Gott sienen Wajch veloten un sent nutzloos jeworden. Doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Äare Kjäl es een opnet Grauf, äare Tung rät hinja daut Licht fierende Läajes, un äare Leppen es Schlangenjeft. Äa Mul es voll Flieekjen un Bettanis, see sent plazich opp de Feet, wan et doaropp aunkjemt, Bloot to vejeeten. Opp äare Wäaj es sest nuscht nich aus Trua, wiels see aules en de Grunt brinjen. Un see kjanen dän Wajch nich, opp däm de Fräd es. See seenen nich, daut Gott to ferchten es." See kjanen Gott nich un see seenen daut nich, daut Gott to ferchten es. See kjennen nich seenen, met wäm see dealen doonen. Nu wudden eenje sajen: "Na jo, oba ekj sie nich soo stolt. Like, ekj sie doch een nat bät bäta. Ekj hool daut Jesaz." Okay, waut sajcht hee dan? Wie weeten daut, waut daut Jesaz to sajen haft, sajcht hee, to dee, dee unja daut Jesaz sent, soo daut kjeena jäajen aunräden kaun un de gaunze Welt seenen mott, daut see fa Gott veauntwuatlich sent. Du helst daut Jesaz goot, wiels dee mott kjlien bät opp de Proow stalen. Jie weeten je goot, woo Jan Jingling daut jinkj. Hee haud daut von kjlien aun aula jehoolen. Woo wiet rieekjt daut, wan Jesus ieescht die opp de Proow stalen deed? Du henjst sea boolt dien Kopp rauf. Un du jeist trurich doavon wajch. Wiels hee sajcht: "Wiels derch Jesazes Woakjen woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren, wiels doaderch es et bloos to seenen, waut Sind es." You are not gonna save yourself. Du woascht die nich derch irjentwoo eene Däa drinjen, dee waut du die selfst hast utjedocht. Du kaust nich soon Goodet doonen, ieescht die woat nich mol nenjeloten. Die mott waut passieren. Wan dien Toostaunt no Efeesa 2 no, no Efeesa 2 Varsch 1 no, best du doot. Dien natieedlicha Toostaunt es doot. Dee sajcht es dit: "Jie wieren en june Sind jeistlich doot." Un wan wie dit werkjlich soo läsen doonen, aus et original jeschräwen es, dan wudd wie leewa sajen: "Du wieescht doot." Daut Wuat doot woat emma dolla utjedrekjt un daut woat daut ieeschte jebrukt. Du wieescht doot en diene Sind, aus du noch soo läwd, aus de Welt daut velangt, ooda aus dien Fleesch daut velangt. Un de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren, dän Jeist, dee en dise Welt wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie läwden to eene Tiet uk aula, like, wie wieren kjeena bäta aus de aundre. Juden un Jrieechen, dan sajcht hee, wie läwden to eene Tiet uk soo, aus ons Fleesch daut velangt. Un wuatoo onse Lost ons dreef. Un wieren von Natua Kjinja unja Gott sienen Oaja, soo aus aule aundre. Like, horch mol, soo aus aule aundre. There's no difference. Oba, nu horch mol. Oba Gott es soo rikj aun Jnod. Wan dit nich Jnod es, daut wie äwahaupt kjennen derch dise Däa engonen, derch dise jlikje Däa, derch Jesus. Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew. Dit eene Wuat mott wie denkjen, en siene Leew. Hee es ons goot, un daut wia siene Leew. Un Johanes sajcht je, bestädicht daut uk. Hee sajcht, daut wia nich onse Leew fa Gott, oba daut wia siene Leew fa ons. daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht. Hee haft je jrods jesajcht, wie wieren doot un hee brocht ons toom Läwen. Wan wie uk doot en onse Sind wieren, derch Jnod woa jie seelich. Derch Jnod. Dit es nich wäajen du die soo woo derchdrunkst un daut jefoll Gott soo sea, un dan fangt hee die aun eewjet Läwen to jäwen. No, vejät doavon, waut du deetst. Hia opp met junt lowen. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop een nieen Plauz em Himmel jejäft, daut hee en de tookjinftje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Nich eemol kjemt doa waut mank, waut wie jedonen haben. Daut wie aules, waut hee un waut hee un waut hee jedonen haft. Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Hia sajcht daut, wiels jie jleewen. No, daut sajcht derch Gloowen. Un wuarom jleew jie? Von wua kjemt daut häa, daut jie jleewen? Petrus, dee jeft daut Bekjantnis, wäa Christus es. Aule hauden aule veschiedne Ideeen. Du best, Christus es eena von de doodje Profeeten oppjewakjt, un eena es dit, eena sajcht dit. Wan Jesus fruach, waut saj jie, wäa sie ekj? Un dan sajcht, jeft Petrus sien Zeichnis, sajcht hee, du best dän läwendjen Gott sien Sän. Dan sajcht Jesus, dit hast du nich von Fleesch. Ooda Fleesch un Bloot haft die dit nich jeopenboat. En aundre Wieed, dit hast du nich von die. Dit haft mien himlischa Voda die jeopenboat. Daut Petrus jleewd, wäa Christus wia, wia kjeem von Gott. Dän Gloowen, waut Petrus haud, daut Bekjantnis, waut Petrus jeef, daut kjeem von Gott. Daut selwje es hia. Wan hee sajcht, jie sent derch Gott siene Jnod jerat derch Gloowen, daut es nich derch june Woakjen. Daut es nich ut Woakjen, daut es nich soont, waut jie jedonen haben. Daut es een Jeschenkj von Gott. Hab wie en dise Varsch jrods jerät, daut es derch Gloowen. Un von wua kjemt de Gloowen häa? Gott haft junt daut jeschonken. Nu, daut kjeena Uasoak haft, groot to räden. Daut es nich ut Woakjen, en aundre Wieed, daut es nich soont, waut jie jedonen haben, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Hia jeit aul ons Grooträden aula to Schaund, wan wie doa no kjikjen doonen, daut wie äwahaupt jleewen doonen, daut wie äwahaupt sent derch dise jlikje Däa jegonen, daut wie äwahaupt opp dän schmaulen Wajch sent, daut wie äwahaupt bedrinjt sent, soo aus dee opp dän schmaulen Wajch, wua wie bedrinjt. Wie woaren jestroft un jesecht, wiels Gott leeft ons. Hee lat ons nich wilt romrannen. Hee helt ons en siene Kontroll. Un dän Dach, wua wie kort komen, woo feelen wie ons? Wan sikj de Kjinja schlajcht feelt von kort komen, dan doot jie nich Christen nanen. Dan doot jie nich wadajebuarne Kjinja Gottes nanen. Nich daut doa nich Rot es fa junt, yes, doa es. Roopt Christus aun, roopt sienen Nomen aun un jie woaren jerat woaren. Oba wan jie okay sent en Sind, wan jie kjennen läajen, wan jie kjennen aundre bepludren, wan jie kjennen aul dise Dinja doonen un jie kjennen gaunz fein schlopen doano, wuarom schmäa jie junt selfst soo sea aun un nanen junt selfst noch Christen? Wan jie woaren soo stoppen aum Enj komen, jie woaren soo stoppen aum Enj behoaren, waut es doa fa junt? De eewje Vedaumnis. Un soo, dit es de Uasoak, wuarom de Wajch enj es, daut es bedrinjt. Wiels Gott bewoat siene Kjinja. Dee lat dee nich wilt romrannen. Wudd wie daut dan fuaz wellen fisisch nämen un ons Dinja, fisische Dinja, soo aus Tools, waut wie brucken toom schaufen, un toom ons Läwen bät bäta handlicha enrechten. Wudd wie doa dan motten sajen, okay, daut mott dan aula von ons wajch. Nu, daut es nich mol, waut de Schreft nu aunwiesen deit. Nu, daut Dinkj es, de Sind haft doa nich bowen Rum. Daut äwaje haft Gott aula jemoakt. De Beem un de Bläda un de Steena un de Mien, de Goltmien un waut emma wie brucken. Daut es aula von Gott. Waut dee sellen brucken, daut es 1. Timotäus 4, Varsch 1 bat 4 sajcht, daut haft Gott aula jejäft, daut dee met Dank aunnämen sellen, dee Gott leewen. Dee waut em Gloowen sent. Dee sellen daut met Dank aula brucken. Un daut wia Adam siene Oppgow, aul em Goaden to schaufen, ver de Sindfaul, un no de Sindfaul wia de Oppgow bloos noch jrata, daut hee wudd soo schaufen motten. Soo, nu, haft nuscht to doonen met, aus wie tietelje Iesa ooda Gum ooda waut emma wie brucken doonen. Haft nuscht doamet to doonen. Daut haft to doonen met, woo es ons Hoat? Woo feelen wie ons, wan wie Sind doonen? Woo feelen wie ons, wan wie met Lost jekjikjt haben? wan ons lostvolle Jedanken sent aunjekomen? Woo feel wie ons doaräwa? Are we okay with that? Wan wie okay sent doamet un ons bodat daut nich un wie komen nich ver Gott, like, mie woat nich aul äwa dise Sind, waut ekj noch jäajen kjamfen mott, dan es doa noch waut oajch. Dan woa wie ons opphieren met väaläajen, daut wie Christen sent. Oba wan daut passieet, ekj feel mie soo sindich. Ekj hab aul wada nich miene Jedanken unja Kontroll jehaut. Un Gott sie Dank doafäa. Daut es opp dän enjen Wajch gonen. Dit es de compress, daut es met daut toopjepresst. Like, du hast kjeen Spälrum, du best doa faust. Un dän Dach, waut du doa rauf jeist, ooda waut du doa eemol een bät besied stoppen, es Gott doa. De Strof entsicht die. Wan die daut nich passieet, dan fercht die. Oba wan wie hia kjikjen dan, trigj no de Radunk, un woo wie derch dise jlikje Däa komen. Dee move nich no eene Sied ooda no de aundre Sied. Daut es nich een Goalpost, waut doa moven deit. Daut es hia, daut es doa faust, daut steit doa faust. Woo kjemt daut, daut wie derch dise Däa gonen? Reema 3, Varsch 21. Soo oajch aus daut met ons es, soo sea aus wie jesindicht haben, un soo kort aus wie komen, sajcht Paulus, es dit: Oba nu es Gott met siene Jerajchtichkjeit vondoag jekomen, onen daut Jesaz, wan uk daut Jesaz un de Profeeten doavon räden deeden. Daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen. Nu horch mol, waut ekj hia saj. Wan doa aul wesse opp dän Wajch wieren, onen daut Christus an jerat haud, dee wieren aul selfst met äare ieejne Krauft doa soo bowen, dee wieren aul derch de enje Puat jegonen. Wan doa aul wesse bowen wieren, waut woa wie dan met disen Tekst? Doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun. Wäa es aulemaun? Doa wudd hia motten schriewen, wesse Maun. Oba hee sajcht, aulemaun haft jesindicht un kjemt doa aun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Hab jie noch een Denkj jehoolen? Daut weinich, daut wie to kort komen, daut wie jleich, daut dee doa aul bowen wieren, daut wie bloos de Rieekjen nich haben. Daut stemt 100 Prozent met dit toop. Lot mie daut noch eemol läsen. Doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doa aun to kort. Even dee, waut doa proowen, waut doa soo sacht dee proowen, even dee, dee komen kort. Dee buden daut nich. Waut hee bie Gott sennen saul. Dee buden daut nich. Dee kjennen nich mol, dee rieekjen nich mol aun. De Profeeten, waut verhäa jeläft haben, wie wudden sajen, nä, dee wudden, wäajen dee wudd Christus nich han durft komen. Jo, yes, wäajen dee Jroots. Dee kjeemen to kort, waut see bie Gott sennen sullen. Soo, even de Profeeten, dee woat dän 24. Varsch jejäft. Schenkjt Gott am de Rajchtfoadjunk ut Jnod derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Even de Profeeten, even dise groote Mana en de Bibel, Abraham, dee kjeem to kort. Noah, dee kjeem to kort. Aulemaun kjeem to kort. Dan schenkjt Gott am de Rajchtfoadjunk derch Jnod, derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Daut es een Jeschenkj von Gott. Dit es, wuarom wie opp dän schmaulen Wajch gonen. Dit es, woo wie sent derch de Däa jekomen. Daut es derch Jesus Christus. Hee säd je aul: "Ekj sie de Däa, ekj sie de Wajch." Dän haft Gott rutjewält aus een Jnodenstool, wua derch Christus sien Bloot Vejäwunk fa onse Sinden to haben es, wan wie aun Christus jleewen. Gott siene Jerajchtichkjeit saul doaderch vondoag komen, daut hee de Sinden vejäwen deed, dee unja siene Jeduld jebläwen wieren. Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus Christus jleewen. Waut woat dan von aul ons groote Räden? Soo, dit haft hee rein aula jedonen. Wan wie kjikjen dan, woo sindich wie sent un woo sindich wie jewast sent, waut mott een jerajchta Gott doonen? Een heilja Gott met soone Sinda doonen? Dee kaun de Sind nich onbestroft loten. Gott sien Nomen woat to Schaund jemoakt, wan Gott de Sind bloos toolat. Wan Gott sikj bloos soo deit, ah, jetzt, fa junt es daut nich gaunz soo, nä. Like, junt bodat daut nich, like, jo, jane, äwa dee woa ekj näwa sennen, oba no, junt bodat daut nich soo väl. De gaunze Himmel woat Gott beschuldjen. Oba Gott, dee wiest, woo jerajcht hee es, met waut, daut hee de Sind bestrofen deit. Hee sajcht, hee woat kjeen Schuldjen onbestroft loten. Hee woat kjeen onbestroft loten. Hee woat dee rein aula strofen. Entwäda hee stroft Christus un de Utjewälde äare Städ, un dee waut nich jleewen, dee woaren äare Sind selfst betolen. Dee woaren aula jestroft woaren. De Sind woat aula, dee woat nich eene Sind utloten, wua dee nich jestroft woat. Entwäda Christus haft diene Strof jeläden, ooda du woascht dee selfst lieden. Woont es et? Woont woascht du han? Saul die trafen? Es die daut goot, daut Christus diene Sind betolt haft? Ooda best du noch een kjlien bät too stolt, daut du jleefst, du woascht waut selfst? Dise Froag mott wie ons beauntwuaden. Best du okay, daut Christus äwen dien Onjloowen bestroft, daut hee äwen dien Onjloowen jeläden haft? Äwen daut, daut du nich jejleeft hast. Äwen daut, daut du doll jewast best äwa Gott. Äwen daut, daut du hast no Gott siene Ea jegraubelt. Es die daut een Doont? Best du okay doamet, daut Jesus aul daut jeläden haft fa die? Ooda hast du noch waut selfst jedonen met diene eejne goode Woakjen? Gott deit aules bestrofen. Un hee wiest, daut hee es jerajcht. Oba to de Gleewende sajcht Jesus dit: Daut saul nu bewiesen, daut Gott jerajcht es. Un wie weeten daut, wan wie ons beseenen doonen, wie sajen, ons traft daut nich mol em Himmel to sennen. Kjikj mol, woo sindich ekj sie. Un ekj saul ver dän heiljen Gott sellen stonen kjennen, daut jeit nich mol. Dit es nich mol rajcht. Gott, like, soo jesindicht aus ekj hab, un ekj, kjikj mol, wäa ekj sie, un ekj saul ver die stonen, ekj saul doa nu bie die sennen en dien Rikj. Kjikj mol, woo schuldich ekj sie, dit jeit je nich mol uttospräakjen. Gott bewiest, daut Gott jerajcht es. Un daut hee dee jerajcht moakt, dee aun Jesus jleewen. Wiels dee jleewen daut, daut Jesus aul dise Sind betolt. Wie woaren ons nich mol schlajcht feelen äwa onse Sind em Himmel, wiels dee Sind betolt. Wiels wan wie ons doa noch woaren schlajcht feelen äwa onse Sind, dan es hia noch emma dis Guilt, waut wie hia bie Ieed feelen wie ons schlajcht. Hia es de Tiet, wua wie derch eene Bußetiet gonen, wua wie reed jemoakt woaren fa sien Rikj, wua wie daut emma mea schazen, je sindja wie ons feelen, ooda je sindja, je dolla onse Sind leet es, weet jie waut, je mea woa wie daut Evangelium schazen. Un je dolla wie seenen kjennen, woo leicht wie woaren selfst faulen doonen, wan Gott ons eemol met gonen lat, je weinja Ea fangen wie ons aun to trakjen un jleewen, ekj sie emstaund, staunthaftig to bliewen. Daut es wuarom Paulus sajcht, waut es dan met aul ons Grooträden? Daut es ut doamet. It's totally ut. Derch waut fa een Jesaz? Derch Woakjen? I mean, es daut nu ut doamet, derch irjentwoo, daut ekj ha kunt waut to doonen, daut ekj, nä, derch een Jesaz, daut ut dän Gloowen kjemt. Through Christ alone, through faith alone, through grace alone. Daut es bloos derch lauta Jnod, daut es een Jeschenkj von Gott. Un even daut wie jleewen doonen, es een Jeschenkj von Gott. Even daut hee ons dän Gloowen jejäft haft. Nu ons Tekst. Wan hee sajcht, got derch daut enje Puat. Got derch daut enje Puat, derch de jlikje Puat. Sieekj june Radunk bie sest kjeen aus Christus, wiels Jesus haud jesajcht, ekj sie dee. Ekj sie de Puat, ekj sie de Däa, dee waut no daut eewje Läwen fieet. Daut es wuarom hee sajcht, got doaderch. Doo nich mol Tiet vesiemen, irjent sest waut to sieekjen. Wiels daut woat junt bloos aula aunschmäaren. Wiels wan nich, Von de Natua ut, soo aus de Welt dreien deit, soo aus jie von de Natua ut sent, sent jie aula opp dän breeden Wajch. Jie sent aula aum Wajch no Vedaumnis. Jie sent aula aum Wajch doahan. De eensje Wajch, wua jie nich aum Wajch no Vedaumnis sent, es wan jie en Christus sent. Daut es soo aus, dan woat eene physische Arche jebut. Noah, dee must daut groote Schepp buen, wuaderch Gott aul daut Tieren un aul de Menschen wudd raden, toom Läwen opp de Ieed hoolen. Un bloos en de Arche kunn een Mensch sikj en Sechaheit brinjen. Doa wia noch nich eene Städ, wua see sikj kunnen vekrupen, ea de Äwaschwemmunk äwaläwen. Daut jinkj nich mol. Even wan du noch wurscht eene Heil jefungen han, toom doa sennen nenn to komen un die von dän Räajen beschutzen, uk dee wudd äwaschwemmt woaren un de gaunze Boaj wudd äwa dol jeschält woaren un dee wudd toopjekrumpelt woaren. Doa es nich mol veleicht, daut du die wurscht han kunt wua en Schutz brinjen, sest wua es en de Arche. Gott haft een freschen Wajch jemoakt, toom nu die raden von de eewje Vedaumnis. Un daut es Christus. Un wan jie jleewen, irjentwua sest wua Radunk to finjen, good luck. Jie woaren dee nich finjen. Jie woaren junt veleicht kjennen aunschmäaren. Jie woaren junt veleicht kjennen selfst väaleajen. Oba de june jratste Äwaraschunk, waut jie jemols woaren jehieet han, daut es, daut Jesus woat sajen: "Got wajch von mie, ekj hab junt noch never jekjant." Wan jie woaren doa ver Jesus komen, dän Jerechtsdach, un jie woaren Jesus wellen irjentwaut denkjen halpen. Ekj hab je doch dit jedonen, ekj hab je doch jant jedonen. Ekj neem je die doch aun. So what? Weetst du nu daut nich, daut daut bloos daut es, waut Christus jedonen haft, nich daut, waut du jedonen hast, waut die raden woat? Un Jesus woat sajen: "Wajch met junt, jie Schlajchte, ekj hab junt noch never jekjant." Un dee, waut doa jerat woaren, dee sent äwarauscht, daut see äwahaupt jerat sent. Dee es daut soo, like, wanea hab ekj jemols waut jedonen, daut ekj mie daut vedeent hab, jerat to woaren? Daut haft nuscht to doonen met waut du die vedeent hast, daut haft to doonen met waut Christus vedeent haft. Un hee woat sajen: "Komt nenn, aul jie Jesäajende von mien Voda. Ekj wia noaktich un jie kjleeden mie. Ekj wia hungrich un ekj, wanea hab ekj die, like, wanea?" Jesus sajcht: "Aules, waut jie dän Jerinjsten jedonen haben, daut hab jie mie jedonen." Daut hieet sikj soo, jo, daut sent Woakjen, yes, oba wäa muak die de Woakjen doonen? Wäa muak die, wäa jeef die dise Leew aun fa dän Näakjsten, daut du daut deetst? Wäa wirkjt daut en die? Wanea woat, like, wanea change du von diene Natua to, von dien natieelichet Läwen, wua du bees un jehaust un nich Leew hast fa dän Näakjsten, to dise Leew fa dän Näakjsten? What happened to you? Die passieet waut. Daut wia nich en diene Kontroll, daut daut passieren wudd. Daut wia en Gott siene Kontroll. Un dee leeft die soo, daut doaromm, daut du doano sochst, kjeena haud een Veständnis fa Gott, kjeena socht no Gott, sajcht de Schreft. Doaromm, daut du een Finja breet doa deetst, wäld Gott sikj die un dee rad die. Die traft daut nu, Gott de Ea to jäwen doafäa. Die traft daut nu nich, met die selfst to puchen. Nich, wan du daut woascht. Daut es aul een Tieekjen, daut Gott die veleicht woomäajlich never jerat haft. Du best soona, waut sikj doa nenjeschlikjt haft. Du best een Faulscha. Wan du sajchst, ekj hab Jesus aunjenomen. Un doch, du best jehaust äwa dien Näakjsten. Du jeist un beplüderst dien Näakjsten. Du hast dise Fient, disen Hot jäajen dän Näakjsten. Dan mott wie die froagen. Soo, jo, du hast Jesus aunjenomen. Woon Jesus mott daut dan sennen? Like, waut haft dee Jesus aun die jedonen? Dän, waut du aunjenomen hast, waut haft dee aun die, woo haft dee dien Läwen jeendat? Woo haft dee diene Leew jejäft fa dien Näakjsten? Like, wan dee nich haft, dan froag ekj mie, hast du die opp eemol selfst en Jesus jemoakt? Un dän, waut du die selfst jemoakt hast, dän hast du aunjenomen, dän drajchst du vondoag dän Dach opp diene Schulla un dän satst du wua han un dee blift doa soo schmock, aus du dän doa hanjesat hast. Daut es de Froag, waut wie ons motten froagen. Dän Jesus, waut du aunjenomen hast, es daut dän Jesus von de Bibel? Ooda es daut dän Jesus, waut du die selfst jemoakt hast, dee waut kraftloos es, dee waut die nuscht kaun aundoonen? Un ekj well die dit sajen, wan jie werkjlich jerat sent, un jie haben Jesus oppjenomen, soo aus Johanes 1 Varsch 12 sajcht, aul dee, dee am oppneemen, dee jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Dee jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Oba waut sajcht de 13. Varsch? Dee sent nich derch een Mensch sien Wellen jebuaren, dee sent derch Gott sien Wellen jebuaren. Dee wia Gott siene Idee, hee rad die. Woascht du die noch emma wieda selfst puchen, daut du hast Jesus oppjenomen? Ooda wia daut opp eemol soo, daut Gott neem die aun, un dee Leew, waut Gott die aunjeef, un dee Leew, waut Gott die wees, un dee Leew, waut Gott die leet spieren von am, dee dreef die to dit, daut du äwahaupt waut von Jesus wist. Wuarom sajcht de Schreft soo, daut see nuscht to puchen haben? Soo, dit es de Froag, waut wie ons motten. Waut woat die, aus du Jesus aunnemst? Wan die nuscht jeworden es, dan haft die daut nuscht jeholpen, daut du dän hast äwahaupt aunjenomen. Daut es vejäfs. Oba wan du daut opp eemol moakst, dien Läwen haft jeendat. De Sind, waut du jemols hast, dee eemol soo jeleeft hast, dee, wua du soo met Fräd bennen läwen deist, es die soo äakjlich jeworden. Dan woa wie sajen, hey, ekj jleew, hia es werkjlich een Woakj von Gott aunjegonen. Dit es een Gott, waut die soo jehaust äwa wieescht, dän fangst du nu opp eemol soo aun to leewen. Jo, du hast soone Feelinj fa dän. Jo, dan jleew ekj, du hast waut werkjlich passieet. Oba ekj well to aul dee toroden, aul dee, waut sikj han selfst väajeloagen, daut see Christen sent. Endäm daut see sikj daut selfst de Ea toospräakjen, see han Jesus aunjenomen, see han mol een Jebäd nojesajcht, un junt es nuscht en jun Läwen auntoseenen. Daut woa wie to de näakjste Boajprädicht, woa wie doa een bät deepa nengonen. Wan junt nuscht jeworden es, jie kjennen noch krakjt soo en Sind ea läwen aus ea. Jie kjennen krakjt soo sea dän Näakjsten beplüdren. Jie kjennen krakjt soo sea met Läajes omgonen aus ea, un junt es daut em gaunzen doot. Dan doot junt selfst disen eenen Jefaulen. Hieet opp met junt selfst väaleajen. Daut es bäta fa junt, wan jie junt aus een Weltmensch bekjanen, aus wan jie junt aus een Christ bekjanen. Oba Gott sie Dank, derch Gott siene Jnod sent wie jerat. Derch Gott siene Jnod sent wie, wäa wie sent. Ekj weet, daut onse Sind, dee drekjt ons. Ekj weet, daut wie komen kort. Ekj weet, daut wie sent soo entwee äwa ons väa. Oba Gott sie Dank, daut wie entwee sent äwa ons selfst. Wiels daut brinjt ons bie eene jratre Buße. Soo aus Paulus sajcht, daut wia nich, daut ekj junt bloos wull trurich moaken. Oba mie es daut dan noch nich leet, daut ekj dän Breef jeschräwen hab. Wiels de Trua, waut von Gott werkjt, waut von Gott kjemt, dee werkjt eene Omkjia. Daut werkjt soo, daut ons de Sind leet woat. Daut es soont, waut ons fält. Wan wie bloos trurich sent äwa de Konsequenzen, waut de Sind met sikj brinjt, un wie bejaumren ons hia selfst, daut es eene Trua von dise Welt un daut werkjt dän Doot. Soo, wan jie trurich woaren äwa june Sind, Gott sie Dank, daut es eene Trua von Gott. Un daut es, waut aule Christen mott passieren. Dach fa Dach. Sent wie mootich, sent wie froo, daut Jesus fa ons jestorwen es? Of course wie sent. Wie wudden opphupsen un juchen, wan wie ons fa een Dach leeten. Daut es soo froo, aus wie gonen em Spieejel kjikjen un haben nich waut to lowen. Gott sie Dank, daut daut soo es. Wuarom? Wiels dee haft ons empfintlich jemoakt to onse Sind. Dee haft ons jemoakt, daut wie von ons selfst wajchkjikjen un daut wie opp nich Christus kjikjen. Daut es wuarom wie nich kjennen opp een Mensch buen. Daut sent aule Sinda. Dee sent aule to kort jekomen. Soo, wie haben aule von ons wajchjekjikjt. Un ekj jleich, daut es Abraham Kuyper daut mol jeschräwen haft. Jiedet Mol, wan du die jeist em Spieejel beseenen, du best nich soo mootich, waut du doa sitst. Fa jiedet Mol, waut du eemol em Spieejel kjikjst, kjikj 10 Mol opp no Christus, waut dee jedonen haft. Paulus, du hast kjikjt. Wiels wie aun ons selfst haben ons nuscht to lowen. Un dan kjemt ons wada dise Moot aun. Dan sent wie wada soo froo, okay, jo, ekj weet daut, ekj kom soo kort, oba dan frei ekj mie wada soo, waut Christus jedonen haft. Daut es een christeljet Läwen. Amen. Lot ons schluten met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie kjennen die nich sea jenuach danken fa diene groote Jnod. Fa soo leeftolich aus du to ons best, wan wie uk soo sindich sent. Ach Herr, eena finjt nich mol de Wieed, daut uttospräakjen, wan ekj aun diene Leew denkj fa ons. Woo Daut Mäa voll Tint wudd nich toorieekjen. Un de gaunze Himmel utjespreet aus eene Schreftroll wudd nich toorieekjen toom diene Leew beschriewen. Un Herr, doawäajen jrods well wie diene Leew dan jrods lowen. Herr, muchst du ons aula bewoaren, daut kjeena huach rutdenkjen deit von sikj selfst, oba daut wie emma muchten oppkjikjen no die un ons doamet prow doonen, waut du jedonen hast. Un daut du ons helpst, Herr. Soo leicht aus wie faulen doonen, du rechst ons wada opp un du brinjst ons wada opp dien Wajch nopp. Dit es eefach bloos toom staunen, daut du soo goot best. Un von sest kjenn wie dan groot räden aus von die. Un daut es wuarom wie no die komen. Aules waut ons fält, wäajen daut komen wie no die. Aus daut em Tieteljen sent ooda em Jeisteljen, muchst du daut jäwen, daut du doaderch, wäajen du soo goot best, daut du doaderch aulewäajen muchst jeieet woaren. Muchst du uk jedankt woaren fa de Jesuntheit, waut du ons jefst, daut du ons bewoat hast fa Onjlekjs un daut du soo jnädich best en aule däachliche Dinja. Un daut du emma wada diene Leew von nieem aun jieda Dach wiesen deist. Un Herr, ekj bäd uk fa de Kranke, dee waut derch eene schwoare Tiet gonen. Un ekj bäd uk gaunz besonda fa dee, dee waut doa noch em Diestren sent, dee waut daut noch nich vestonen kjennen, waut daut meent, werkjlich derch Jnod jerat woaren. Herr, muchst du uk doa aun de Oabeit sennen. Muchst du uk aul dee Kjoakjen, dee waut soo jehaust sent to dien Wuat, un waut äare Selfstjerajchtichkjeit soo sea huach häwen, muchst du uk doa aun de Oabeit sennen un muchst du dee nich emma dän Wajch toochloten, oba muchst du dee raden derch dien aulmajchtjet Wuat. Herr, wie kjennen daut nich. Wan wie uk schloplose Nachten haben, wan wie nich weeten, wua wie sellen aunfangen, dise gaunze Omjäajent fält eene Reformation. Dise gaunze Omjäajent fält to reformieren. Wäajen doa sent soo väl Menschen, waut doa jleewen, see sent jerat, nä, sent nich. Dee haben een faulschet Vetruen. Dee haben eene faulsche Hopninj. Un woo sell woaren dee sikj een Dach aunschmäaren, Herr? Doawäajen komen wie no die, wäajen wie kjennen nuscht aunfangen met die. Eensich derch daut diene aulmajchtje Haunt utstrakjt un daut diene aulmajchtje Haunt dee raden deit. Daut du muchst aun de Oabeit sennen, daut bäd ekj doafäa. Un Herr, muchst du ons eene Leew aunjäwen fa an. Daut wie doawäajen leeftolich sent to an, daut wie doawäajen driest, oba leeftolich sent. Un daut wie nich muchten de Woarheit trigjhoolen von an. Daut wie muchten brow daut Wuat prädjen, daut wie muchten brow daut Wuat metdeelen met een jieda een, dee daut Wuat noch nich rajcht vestonen kaun. Herr, du auleen kaust dit jäwen. Un opp die vetru wie, daut du daut uk woascht. Un Herr, ekj bäd uk fa de Witwen, Witwasch, un fa de Waisen, daut du uk muchst doa sennen, daut du äa Voda best, daut du bie an best. Un daut daut nich een Mensch es, wäa an kaun erfellen, oba daut daut du auleen best. Un ekj bäd uk fa de Rejierunk äwa de gaunze Welt, Herr, daut dee aula muchten daut doonen, waut du west jedonen haben. Herr, ekj weet, daut aul daut Jrich un aul daut Onru, waut doa aunjeit, daut sajchst du, daut mott ieescht aula komen. Un Herr, wuarom wudd wie doa jäajen bäden? Oba Herr, wie bäden om Jnod. Daut du muchst doano jnädich sennen un wiesen, daut du dien Volkj raden deist un daut du boolt kjemst. Herr, muchst du daut jäwen, daut derch dee Deena, waut du enjesat hast, du Ordnunk enfieescht un de Welt soo lang unja diene Ordnunk helst, bat du ieescht kjemst un eenen nieen Himmel un eene niee Ieed moaken woascht. Un daut du woascht dän Antichrist aules, met aules toop venichten. Un daut du auleen woascht wiesen, daut du de Kjennich äwa aule Kjennichs best un Herr äwa aule Herren. Un daut woat Himmel endren. Doa dank wie die fäa un no die luaw wie, daut du muchst boolt komen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj dit. Amen.